Hodai hodai PM Kisan laga awaz huni kena alsi hoi thakibo besibak manu. Ami bi alsi hoi ase, hoilebi upai nai. Etia ami khan etu te olop importance dibo lage, ami khan manu karne, nijor kokai bhai, didi bhuini khan karne nimite. To kun khan loan laga topic nohoile health card etu khan la topic karne rukhi ase, morom para aro ek hapta nishina rukhi dibi koi kena janai di ase. Aro aji sam te bi topic to PM Kisan la opor te land seeding no thaka laga opor te ani bole ase. Etia sob para age yate sabo ekbar, Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi na, etu te yate etu main principles khan toh, etia number 1 te ase, what is Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi? Etu apuni ami khan sob jane, apuni khan he nohoi, ami khan bi sob jane ase. To apuni khan etu pause kuri kena puribo pare. Ena hoina etu la next toh sabo ami khan. Etia number 2 te ase, what are the benefits of the scheme? Apuni khan etu bi pause kuri kena puri lobo pare. Etu khan toh sob manu jani ase, etu moi nokobo, video lamba nohobole, phat phat koi jabo. To etia yate number 3 te ase, who is eligible to get benefit under the scheme? Yate ami khan olop time lobo de. All land holding farmers families having cultivable land holding up to 2 hectares, whose name appeared in the land records of states, union territory as on 1/2/2019 are eligible to get benefit under the scheme. However, out of this, the following are ineligible to get the benefits. Sabi, etia last te koi ase, however, out of this, the following are ineligible to get the benefits. Matlab, etia etu kun kun napabo, etu niche te di kena ase. All institutional land holders na, etu kun khan institutional land holders, matlab etu kotha kotha mati dangor dangor thaki kena school khan nishina bonai kena, nohoile bi ini kobi hostel khan nishina, nohoise koile bi churches khan nishina, example koi ase de, ekdom dangor dangor building bonai kena bhara te di kena, ami khan toh ena he kobo, ekdom Nagamese para toh short, ena thaka khan etu khan napabo. Number B te ase, next te ase, etia niche te ahibo, page number 2 te ahibo. Yate ase, number B te ase, farmers family in which one or more of these members belong to following categories. Etu toh ami khan sob jani ase, apuni khan bi jani thakibole, najana khan karne koi di ase. Former and present holders of constitutional post, number 1. Number 2 te ase, former and present minister or state minister and former or present members of Lok Sabha, Rajya Sabha, State Legislative Assembly, State Legislative Council, former and present mayors of municipal corporation, former and present chairperson of district panchayat. Apuni khan etu pause kuri kurina puribi de. Kunba manu toh etia tak bi etu government service thaka khan etu apply kuribo paribo na nai koina comment section te ahi kena thakise. Najana manu bi bishi thakibo, takhan karne sob dikhai ase. Aro next te ase, number 3 te ase, all serving or retired officer and employees of central, state government, ministry, office, department and its field unit, central or state PSEs and attached office, autonomous institution under government, as well as regular employees of the local body, excluding multitasking staff, class 4 group D employees. Etu class 4 group D employees matlab na etu government service kura khan hoilebi kotha kotha peon, chowkidar, sweeper khan thake na, fourth grade laga, ekdom sob pra niche wala, pay ekdom komti pa khan, etu khan toh paribo, etu bracket te di kena ase na, etu khan toh etu apply kuribo paribole ase de, bracket te di kena thaka toh etu khan ke exclude kuri kena ase, means yate pra etu ineligible la part pra takhan ke exclude kuri kena ase. Etia number 4 te ase, etu pay 10,000 opor pa khan napabo. Etu moi puri thakile bishi time jabo, apuni khan pause kuri kurina puribi, moi phat phat jabo. Income tax dia manu khan napabo. Professional kam kura khan, doctor nishina, nohoile engineer, lawyer, etu khan napabo. Ena hoina sabi, how many times the benefit will be given in a year? Etu apuni khan bi, ami khan bi sob manu jani ase, etu apuni khan sai lobi. Next te ase, etu land seeding laga bi kobole ase de moi. Etu khan apuni khan pause kuri kurina sabo pare. Number 5 etu bi. Ena hoina next te ase number 6, number 7 sabi. Etu bhal para pause kuribi apuni khan, ena hoina sabi. What will happen if beneficiary gives incorrect declaration for the implementation of the scheme, sabi. Etu kunba toh fill up kura time te galti de na, etu khan apuni khan thik para puribi. Ena hoina number 8 te ase, what is the cut off date for determination of eligibility of beneficiaries under the scheme? Sabi, etu khan apuni khan sob puribi de. Moi time na jabole karne, bishi lamba nohobole karne, phat phat koi jabo de. Sabi, etu number 9 te ase, succession. Kotha kotha baba para registered kurina ase, baba para pai thakise benefit toh, baba toh morise koile toh bacha toh pabo na nai, etu la ase, pabo, etu sai lobi. Ena hoina next te ase number 10 te, Whether transfer of ownership occurred between 1/12/2018 and 31/1/2019 are eligible for consideration or not. Etu bi sai lobi apni khan pause kuri kena puri kena. Ena next te ase number 11, taxpayer farmer or his her spouse eligible to get benefit under the scheme. Tax dia manu la na, etu la huti ase, etu tu napabo. Ena number 12 te ase, apni khan bhal para etu khan sob puribi de, etu pura terms and condition, pura principle ase etu ekta PM Kisan. Kina pabo aru kun khan napabo, etu la ase. Etu bishi confusion hoi thake na. Etia ase number 13. Etu main ase de, ekdom etu apni khan bujibo lage de. Does any person or farmer who is not having land holding in his name is eligible to get benefit under the scheme? Kun manu mati nai, kheti nai, etu toh etu la scheme pabole hok ase na nai koi ase. Eku chances ase na nai koi ase. Answer, no. Land holding is the sole criteria. Matlab PM Kisan etu para bujibo lage. Ami khan aji tak etu bishi manu bujibo napare kena ase. PM Kisan toh kun kite? Kheti kura manu kite etu la scheme toh. Toh kheti kura manu toh mati thakibo lage. Toh mati nathakile kote kheti kuribo? Aru kina na etu scheme toh lobo? Na, etu bujibo lage. No, land holding is the sole criteria to avail financial benefit under income support scheme. Etu land seeding la toh moi sam de bhal para detail para ani bole ase. Rukhi thakibi, etia toh phat phat jai jabo. Na, number 14, how the beneficiary under the scheme will be identified and shortlist for payment or intended benefit. Etu number 14. Apni khan etu bi bhal para puri lobi. Moi joldi joldi jai jabo. Etiya number 15, what is the mandatory information required to be submit on PM Kisan portal for the transfer of benefits? Kotha kotha benefit to transfer hoise. Etiya etu benefits to transfer kura la etu la opor te ase number 15 to. To etu apni khan pause kuri kena bhal para puri lobi. Etiya next te ase number 16, apni khan eni puri lobi de, moi nokoi thakibo de, moi phat phat jabo, important important tu kobo moi. 16, 17 etu puri lobi. Olop olop moi rukhai dibo. Etu ekdom bhal ekta question ase etu. Etu bishi manu etu nubuji na thakibo. Etu malik toh ekta hoilebi mati toh bhag bhag kuri kena ase. Etu toh mati bhag laga hisab te pabo na ki bi bhabi thakibo. Toh etu toh napabo. Etu toh sob mati toh yate koi kena ase, will be pooled together. Sob etu ekta kurina bandi lobo. Ena kurina khali etu 6000 per year etu dibole ase. Ena kurina next number 19 te ahibo. Number 19 te ki ase? If the holding of a family is up to 2 hectare and are in the name of different members of family, whether they are eligible for the benefits. Sabi, etu bi ekdom bhal question ase. Etu apni khan sai lobi. Etu apni khan pause kuri kurina puri lobi de. Phat phat jai jabo. Etiya next te ase 21. Number 21. Moi important important tu kobo, nohole apni khan eni pause kurina puri lobi. 22 tu bi sai lobi. Whether it is compulsory for beneficiaries to give their bank account details. Etiya 23. Sabi etu. Etu bhal para puribi apni khan. Pause kuri kena. Etiya next te. Etiya etu number 24 to last hoise. Etu karne eman te khotom kuribo. To sam te log kuribo de aro.